No. Kawałeczek, jeszcze jedziemy. Jeszcze. No kawałek, do fontanny jedziemy. Chodź szybko, goń mamę. Szybko goń mamę. Chodź tutaj. To z górki jedziemy, Alan. Z górki tędy, Alanek. Alan. Gdzie jest tata, Alan? Alan. Jak się jeździ? Chodź do tatusia. Chodź szybciutko. Do taty jedź szybciutko. Szybko do taty. Do taty szybko. Dobrze, widzę. Szybko chodź. Nie pod górkę?